national.gl, Oddsimik aammalu onlinemik unammiffik. Spil.gl. Nukissiorfiit. Tele Greenland aammalu Greenland Volleyball Aqissiarlu aningaasaliisoralugit nunatsinni volleyballimik pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput. Maniitsup timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput maanna aallarteqqipparput. Maanna malinnaaffigilikkagut tassaapput arnat unammineranni tungujortunik qaamasunik kiatillit AVE Maniitsuminngaanneersoq. Taakku unammissavaat KTVE Kangaamiuninngaanneersoq. Arnat kikkut finalertorumaarneraat maanna tassa inissippoq. AVE aamma I-69 finalertussanngorput. Kisianni suli nalunarpoq kikkut bronzennanniunnermi KTVE-mut unammiumaarnersut. Ukiut marluk matuma siorna nunatsinni pissartaasut KTVE ukioq manna bronzennanniuttussanngorput. Arsaq assakaalluni unammiffiup aappaaninngaanniit unammiffianut qanillimmat pointinnatsitsinertaqanngitsumik arsarneq unitsillatsiarneqarallarpoq. Maannalu tassa Marianne Kreutzmann KTVE-minngaanneersoq arsamik aallartitsigaluarpoq. Iluatsinnaguli taamaasilluni AVE arsamik maannakkut aallartitseriartussanngorpoq Inaluk Sitsen. Tamarmik. Arsamik aallartitseriassaaq. Tamarmik kataaseraarput. Iligiittut aallartilluarniassagaanni aamma sungiusaasumut eqqarsaatigisassaq pingaarutilik tassaavoq taava kina siulliulluni arsamik aallartitsisuussava. Inaluk Sitsenip aallartitseqqaartussatut toqqarneqarnera navianartornerinnaagunanngilaq. Unamminerni siuliini takusarparput arsamik aallartitseriaanermi amerlanerpaartai iluatsilluartarai aatsaaginnarli arsaq ungusippallaamik tutsikkamiuk pointinnassutigineruvoq tamarmik maannakkut marlunnik pointeqarput. Nuno Kreutzmann. Ikannguaq Berthelsenip arsaq illuatungaanuukkani iluatsimmagu AVE. Pointimik pissarsivoq Katrine Lyberth maannakkut arsamik aallartitseriartussanngorpoq. Aamma arsaq iluatsillugu. Teqeqqorpiannguanut inissilluarlugu KTVE pointimik pissarsivoq maanna tamarmik pingasoraarput. Paninnguup arsaq inissilluarnarlugu. Inissikkamiuk. Nadia Willumsenip illuatungaanuungaa tigusisup siulliup qummoorluanngimmagu tamanna KTVE pointinnannerani kinguneqarpoq. KTVE maannakkut sisamassaa pointinnakkami. Nuno Kreutzmannip masseriakkani iluatsinngimmagu KTVE maanna tallimaraarpoq. 5-3. Jakobine Petrussen maannakkut arsamik aallartitseriartussanngorpoq. Netsit qulaatilaannguarlugit. Tassa taakku holdit marluk 2019 finalernikuupput. Taamanikkullu KTVE nunatsinni pissartanngorpoq. Kiap arsaq Upperiassaneraa nipituumik nalunaarneqanngimmat nalornisoornermik tamanna kinguneqareersoq. AVE pointimik ataatsimik pissarseqqippoq. Nukannguaq Berthelsen maannakkut arsamik aallartitseriartussanngorpoq. Mio. Ai. Arsaq ulsermuttummat pointit maanna naligiilerput. Nukannguaq Berthelsen maannakkut arsamik aallartitsissaaq. Aamma KTVI pointinngorpoq. 6-5. Massakkut Aviaja Kreutzmann aallartitsilerpoq. Uiminnanniunnermi kikkut unammisuujumaarnerannut una unammineq annerusumik sunniuteqarnavianngikkaluartoq. Kisianni pimooruppasittorujussuugaat uku inoqarfiit sanileriit Kangaamiormiut aamma Maniitsormiut. Nunnu Kreutzmann maannakkut arsamik aallartitsivoq. Malunnarpoq assut tamarmik takutitsilluarusuttut. Arsaq anivoq. Taamaalilluni KTVI arfineq-marlunnik pointinnappoq. Maannakkullu KTV-minngaanniit arsamik aallartitseriassaaq Paninnguaq Lynge. Aaliap sikkorpiaami ismassaaruarpaa. Ai. AVE pointitsigut maanna angummateqqippoq, tamarmik arfineq-marloraarlutik. Margit Zeebip torrallallugu ismassaamiuk, massakkut aamma nammineq aallartilerpaa. Margit Zeeb. Aamma iluatsillugu. Aamma siullermeerlutik AVE siuarput. 8-7. KTVI pointitsigut angummatsillugu Marianne Kreutzmannip illuatungaanut arfineq-pingajussaa pointinnatsitsivoq. Maannakkullu Nukannguaq Egede arsamik aallartitseriartussanngorpoq. Illuatungaanoorlualaavinneqarpoq. Malia Willumsenip torrallalluinnaqqissaarlugu arsaq nakkartippaa. Uku naatsorsuutigunaraluarmikku massissagaat. Taak sakkortunaatsiartorsuarmik Inaluk Zetzen illuatungaanoorivoq. Assersuaq patitsillaqqippoq. Aila Kuulager maannakkut arsamik aallartitseriartussanngorpoq. Suli. Tassalu KTVI maannakkut qulissaa pointinnappoq. Marianne Kreutzmann maannakkut arsamik aallartitsivoq. Oj. Hej, ala. Katrine Lyberthip. Suiminaattumut arsaq inissimmagu maannakkut pointitigut tamarmik quleraarlutik naligiipput. Inaluk Zetzen aallartitsilerpoq. Aamma iluatsittoq. Taamaalilluni AVE aqqanilaarpoq. KTV quleraartoq. Aamma Inaluk Zetzen aamma aallartitsinneq piareerpoq. Paninnguaq Lyngep illuatungaanuunga AaVE-minngaanneersut maannakkut periarfissarsiorfigivaat. Anja Willumsen. Asseriartoq attoqqillassinnarlugu arsaq periarfigiuminaatsumut pimmat AVE pointinik marlunnik maannakkut siuarsimalaalerpoq. 12-10. Inaluk Zetzen aallartitsinissamut piariilerpoq. Nadia. Nadia Willumsenip ajunngivissumik illuatungaanuarpaa, aajuna arlalerisinnaanani takussavarput. Inoqanngitsumut tutsilluarlugu. Oj, suli. Nallualaavippat. Siusinaalaalerpaat. Nukannguaq Berthelsenip illuatungaanerugakkani sakkortuneramiuk. Taamaasilluni KTVE pointimik pissarseqqippoq. Naligiilerlutillu tamarmik 12-aarput. AVE pointimik pissarseqqippoq, naligeeqaat. Katrine Lyberth arsamik aallartitseriartussanngorpoq. Arsaq alinngilaartutut isikkoqaajuna. Suu, uanga stregimut nakkarlugu ikkaluarpoq. Anilaalaannguarpoq. Arlalerisinnerani takutsiarparput. Aap. Maannakkullu. Aamma. 14-13. Jakobine Petrussen maannakkut arsamik aallartitseriartussanngorpoq. Arsaq angumerinngitsuulaarneqarpoq. Taamaasilluni KTVE pointimik ataatsimik siuarsimaqqilaalerpoq. Assut unammisut naligiipput nuannik. Jakobine Petrussen aallartitseqqilerpoq. Inersilaalaannguarluit arsaq inissinneqarmat. Taamaasilluni 14-issaa AaVE pointimik pissarsivoq. 14-15. AaVE-lu pointitsigut maanna angummateqqippoq, tamarmik 15-eraarput, setsi siulleq ingerlavoq, naligiiffioqaaq. Arsaq ittoqillanneqarsimasoq nalilerneqarpoq. Ajana Petersen. Suna tungaanoriarneqartoq iluatsinneqanngimmat AaVE pointimik ataatsimik siuaqqallatsialeraluartoq KTV angummateqqippoq. Tamarmik 16-eraarput. Aviaja Kreutzmann maannakkut arsamik aallartitserialerpoq. Aamma iluatsillugu. Maannakkullu Nunnu Kreutzmann arsamik aallartitseriartussanngorpoq, AaVE pointimik ataatsimik siuarsimalaarpoq. Nitsit aamma qulaatinngilaarlugit. KTV-minngaanniit Paninnguaq Lynge maannakkut arsamik aallartitseriartussanngorpoq. Ilalu setsin tappasitsillualaavittarami. Ajana Petersen illuatungoorunngaateriaraluarlugu iluatsinngikkaa, aamma KTVE pointimik ataatsimik siuarsimalerput. Paninnguaq Lynge aallartitsilerpoq. Aamma iluatsillugu. Maannakkullu KTV pointinik marlunnik siuarsimalaalerput. Paninnguaq Lynge arsamik aallartitseriaqqissaaq, team timeout. AaVE-minngaanniit piumasarineqarpoq. Ammapput. Aa. Nå. Tuffissaq. Nå. Taakku eqqartukkagut tassa taamatut inissiisimapput. Isumaqatigiissutigut atulaassapput. Aamma, atat! Susinga allanngortilaarlugu. Allatut ajorneriuppat fingerstæreersinnaavoq 3 meter. Oi! Nammineq aallarteqqippoq. Paninnguaq Lynge aallartitsinni piarpoq. Annaallualaavillugu. Aamma suli. Kisianni arsaq anisiinarlugu. Minutsinni taamaalilluni KTVE 20-qarpoq. AaVE 17-eqasoq. Paninnguaq Lynge aallartitsilerpoq. Kakkaak. Illuatungaaneriarluarneqarpoq. Arsarlu qilaamut attuummat. AaVE pointimik pissarsivoq. Margit Zeeb arsamik maannakkut aallartitserialerpoq. arsaq anivoq. AaVU-lu pointinik pissarseqqippoq. 19-20. Pissanganaq. Maki Zeeb aallartitseqqilerpoq. Arsaq aallarteriarneqartoq sakkortunaarneqarmat. KTVI pointinik pissarseqqippoq. 22-19. Aamma. Taamaalillutik pointit marluk amigaatigilerpaat asatsimik ajugaanissaminnut. Tassa ullumikkut unamminerit sioqqullugit imatut ajugaasimanerit inissisimapput I-69 aamma AaVU tamarmik tallimariarlutik ajugaanikuupput, KTVI sisamariarluni ajugaanikuusoq. Tassa imaappoq uani unamminermi KTVI ajugaassaguni tallimariarluni aamma ajugaasimasutut. Atu taanna naatsorsorlualaarumaarparput. Una unammineq qanoq pointitigut arnanut inissisimalertitsissanersoq. Ullumikkut unamminerat aallartinnissaa sioqqullugu. AaVU aamma I-69 tamarmik tallimariarlutik ajugaanikuupput, KTVI sisamariarluni ajugaanikuusoq. Sætimi siullermi KTVI 25-20-mik ajugaavoq. Massakkut minutsit pingasut eqqartueqatigiilaarlutik. Minutsit pingasut qaangiuppata aallarteqqissapput. Massakkut angutit unammipput. GSS aamma AVS Sisimiut. Tamatumuuna GSS siuaqqalaarpoq. Siuaqqavoq. 17-eraaqqallutik. AVS Sisimiut qulingiluaqqasut. Massakkullu Sulunnguaq Ilinnguakkiaq aallartitsinissaminut piareersarpoq. GSS. Aallartitsivoq. Aamma uani AVS pointinnappoq. 10-17. Ersernerlulaarami 10-17, 16-iunngikkuni. Uanilu GSS pointinnappoq. Peter Rosing, GSS aallartitsilerpoq. GSS pointinnaqqippoq. 20-raarput. 20-9. Aap. Peter Rosing. Suli aallartitseqattaarpoq. Aap, uku unammisut aallarteqqilerput, malinnaaffigisagut. Massakkullu dommerit inissisimanerat misissorpaat. Taava KVK-una Kalaallit Nunaat volleyballtertartut kattuffiat paasiniaaffigipallalaarakku una unammineq kikkut finalimut angunnissaannut pingaarutilerujussuuvoq. Tamarmik tallimariarlutik ajugaanikuupput AVI aamma KTVI. Tassalu KTVI uani unamminermi ajugaassagaluaruni finalimut angutissaaq. AVI uani unamminermi ajugaassagaluaruni finalimut angutissaaq. Tassa una unammineq finalimut angunniunneruvoq. Pissanganaq. Taannaqamiuna pimooruttupiloorujussuullugu unammineq aallartimmalli. Taamatut unammisut. Tamarmik pointimik ataaseraarput. Sættimi siullermi KTVI ajugaavoq. Massakkut Inaluk Zetzen. AVI aallartitsilerpoq. Sakkortulaakasimmik. Taamaasilluni sættit ajugaaffigisimasat, ajorsarfigisimasallu kisinneqareerpata uani una unamminerup qanoq naammassiumaarnissaanut eqqutaralugu taava aatsaat tamatuma kingorna paasinarsissaaq kikkut finalimut, finalimi I-69-imut sapaatiuppat unammiumaarnersut arnani I-69 kisiartaalluni finalimut angunnissaminik qulakkeerivoq unamminermi ullumikkut siusinnerusukkut naammassisumi CEF 70-imut ajugaagamik. Ajugaagamik. KTV pointinnappoq. Massakkullu aallartitsilerpoq Aviaja Kreutzmann. KTV Kangaamiut. Kisianni tassa ullumikkut unammineq kingulleq arnat unammineranni aamma pisussaq pissanganaqutaavoq I-69 aamma AVI tassani unammisussaammata. KTVI pointimik pissarseqqippoq. Massakkullu Paninnguaq Lynge arsamik aallartitsissaaq. Sakkortuumik Katrine Lyberthip illuatungaanuaruarpaa. Maria Willumsenip aamma iluatsinngilluinnaqqissaarpaa, arsarlu aninngilaarluni tuppoq. Taamaasillutik pointitigut maanna naligiilerput. Nunne Kreutzmann, AVI massakkut aallartitsilerpoq. Inissisimanertigut kukkusoqarpoq. KTVI-lu taamaasilluni pointimik pissarsivoq. 5-4. Nukannguaq Egede aallartitsivoq. Ila isiginnaartoqaraluarpoq qanoq nipeqartigissagaluarnerpoq timersortarfik. Aap. Uani aamma AVI pointimik pissarsivoq. 5-5. Una unammineq naammassippat qulakkiivillugu kattuffimmut paasinialaarumaarparput uani unamminermi KTVI ajugaassagaluarpat tamanna qanoq unamminermi tulliuttunut sunniuteqarumaarnersoq. Tassami ullumi kingusinnerusukkut nalunaaqutaq arfineq-marlunut aallartittumik arnani I-69 aamma AVI unammisussaapput. Uani ullaap tungaani KTVI B-vinnimut ajugaavoq. Tamarmik arfinileraarlutik maanna naligiipput. Unammineq pissanganavippoq. Marianne Grossmann. Aamma pointinnapput 7-6. Nadia Willumsen. Nadia Willumsen. Sasserilluarpoq. Taamaasillunilu KTVI arfineq-pingasoraarluni siuarpoq. AVI maannamut arfinileraqqasoq. Marianne Kreutzmann. Arsamik aallartitseqqittussanngorpoq. Kakkaak. Inaluk Kristiansen sakkortoorusumik patissarami. Arsaq anilerunaraluarpoq. Kisianni tassa AVI pointimik ataatsimik pissarseqqippoq. Arfineq-marloraarlutik KTVI arfineq-pingasoraqqasoq. Massakkut AVI aallartitsilerpoq. Inaluk Kristiansen smasherillualaavikkaluarpoq. Simisunaalaalerpaat. Ai. Katrine Lyberthip illuatungaanuugaa pointinnannermik kinguneqarpoq. Tamarmik arfineq-pingasoraarput. Unammineq naligiiffigiusorujussuuvoq. Aila Kuulaja. Arsamik maannakkut aallartitsivoq. Arsaq anivoq. KTVI pointinik pissarseqqippoq. Dommerip kukkulluni talini aalajangigaluaramiuk. Malia Willumsen massakkut aallartitsilerpoq. KTV Kangaamiut. Suli ingerlappaat. Aamma AVI pointinik pissarseqqippoq. Naligiiffioqisumik una unammineq ingerlavoq. Sættimi siullermi KTVI 25-20-mik ajugaavoq. Sættit aappaat naligiiffioqisumik maannakkut ingerlappaat. Ai. AVI-lu pointimik maannakkut ataatsimik siuarsimalaalerpoq. Paninnguaq Lynge anillatsinneqarpoq. Taavalu nummer 3. Karl Agnete Rosing isertinneqarluni. Soorlu ila anilaraluartoq. Arsaq nalornisoornartumik ingerlalluni illuatungaanut pigami. Taamaasilluni AVI pointinik marlunnik maannakkut siuarsimalaalerpoq. Inaluk Kristiansen aallartitsivoq. Aamma pointinnassutaasumik. Team time out. KTVI-mit piumasarineqarpoq. Periarfissaq ila akkutoqqulaarlugu, modtageqataassaatit, oqassappugut. Seks. Seks. Okay, ajunngilaq. Modtaget. Ajunngilaq. Qaqeriaalaartut taanna qaangilaarput ila nipilertiinitsinninngaanniit. Ila. Eqqaamallugu ima tigusisinnaavusi. Qaqeqqulaarta. Tassa Mika Willumsenip eqqaasissutigivaa qanoq iliornissaanik. Qanormita kinguneqassava taanna. Team time out. Time out-eraangamik ilaatigut arsarneq allannguallattarami. Ukuli naligiittorujussuupput unammisut. Aana Katrine Lyberth. Torrallallu smasherpaa. Taamaalilluni AaVE pointinik 13-eraartillugu. Inalu sætsin massakkut aallartitseqqilerpoq. Aallartitsereqattaarnini iluatsilluaqattaartorujussuuai. Aammapoq. Tassa una unammineq imatut inissisimatitsivoq. KTVI uani unamminermi ajugaassagaluaruni. Uani anisorivikkaluaramikku kisianni tassa dommeri aalajangiivoq pointinnanngitsumik aallartitseqqittoqassaaq. Natermi nakkutilliisup tallini qummooraluarpai. Naligiiffioqimmat sungiusaasut taama suaartarnertalilaarpaat. Suu. Tassalu AaVE pointinik pissarseqqippoq. Unaana nassuialeruttorlugu uuma unamminerup naammassinissaata qanoq sunniuteqarnissaa. Uani unamminermi KTVI ajugaassaguni suli finalimut angunnissaminut periarfissaqassaaq qulakkiivinnaguli. Unnugu unammineq kingulleq AaVE-p aamma I-69-ip unamminerat aalajangiisunngussaaq taava kikkut finalimut I-69-imut unammisuunissaannut. KTVI uani unamminermi ajugaasinnarluni unnugu I-69 AaVE-mut ajugaassappat taava KTVI finalimut angutissaaq. Kakkami pissanganaq. Nadia Willumsen, illuatungaanoorujoq. Suliakersuusuarput. Kisianni maanna sætsit aappaanni AaVE-p arsarnera iluarsiarlaqqasorujussuuvoq. Suu. Sætsimi siullermi KTVI aqutsisuunerusutut inissisimaleraluartoq. Paarlaannermi kisianni anisiinnarlugu. Eqqartuinerminni iluarsiinertik maannakkut AaVE-minngaanneersut iluaqutigaat. Tassa imaappoq uani unamminermi AaVE ajugaassagaluaruni taava finalimut angutissaaq. KTVI ajugaassagaluaruni suli finalimut angunnissamut periarfissaqassalluni. Tassanili unnugu I-69-ip aamma AaVE-p unamminissaat aalajangiisunngussallugu. 16-9. Team time out. Uani sætsimi KTVI ajorsaraluaruniluunniit sætsit pingajuat sisamaallu suli aqqusaartussaagamikku suli allannguinissaminut periarfissaqartussaavoq. Arsarneq sukkatsissinnaavarput pingasoriaqqissaartariaqarnerput aamma ilaa. Isumatusaartumik taalaanissaatit paninnguisoqassaaq. Muisaanningi taanna qummuulaarsuup ilaa. Immitsinnut inuksiaatan iluatsingaartigu. Aamma taanna paasinarluarpoq Miki Willumsenip eqqartugaa tassa arsap ingerlatinnera sukkatsiallakkaangat pointinnannermik kinguneqarajuttarmat arsap ingerlatinneqarnera sukkatsiallalaassasoq Miki Willumsenip arsartuminut noqqaassutigivaa. Aamma tamatigut pingasoriarlunga toqqaanngikkaluarlugu. Illuatungaani qanoq inissisimasoqarnersoq najoqqutaralugu arsap aappassaaneernerani aamma ikaartereerneqarsinnaasoq Miki Willumsenip eqqartorpaa. Massakkulli AVE Inaluk Zetzen aallartitsilerpoq. Kuunngерпaalu pissarsiaravai. Aallartitsisarnermini. Aamma uani AVE pissarseqqippoq 17-9. Taamaalilluni pointit nikingassutit arfineq-pingasunngorput. Sulili pisoqarsinnaavoq. Kisianni KTAV-mut maannakkut AVE angujuminaatsumik inissisimavoq aamma Inaluk Zetzen aallartitseqattaarluarami. Aamma iluatsikkaangat inuttaata nuannaarutigisaqaa. Nummer 9, Miinannguaq Petrussen. Iserpoq. Illuatungaanoorneqartoq. AVE-mit ajunngitsumik illuatungaanoorneqarpoq. Aamma. Maannalu pointinnapput. 19-9. 19-9. Taava tassa suli sætsit marluk aqqusaartussaavaat. Inaluk Zetzen maannakkut arsamik aallartitseriartussanngorpoq. Aamma. Aamma pointinik pissarsissutaasumik. Sakkortoorujussuarmik soorlu ila aneriaannaagunaraluartoq kisianni tassa arsaq nalunarami. Inaluk Zetzen aallartitsereernissamut piareersarpoq. Qanormita una naggasiorneqassava? Anerterinissaa ilaanni pujortornarsisarami. Ai, illuatungaanoorneqarpoq. Tassalu aamma. Pointinnassutaavoq. AVE 21-arpoq, KTVE qulingiluarartoq. Ilimanarsilluinnarpoq AVE-p uani sætsimi ajugaasuunissaa. Pissangaaluinnaqqissaaq. Aamma sætsimi tulliuttumi AVE ajugaassagaluaruniluunniit suli ajugaanissaanut qulakkeernavianngilaa sætsit sisamaat pinngitsooratik aqqusaartussanngoramikku. Kiisami uani pissarsipput KTVE quleraarlutik. Sivisoorujussuarmik pointinik pissarsinngimmersoreerlutik. Maannakkut nummer 8, Jakobine Petrussen. Aallartitsilerpoq. Sakkortulaamik aamma. Tassa. Asserluarneqarpoq. Suli ingerlavoq. Suli. Suli. Sivisunaalaarpaat Katrine Lyberth. Pointinnassutaasumik illuatungaanoorivoq. 22-10. Namminerlu Katrine Lyberth aallartitsinissaminut piareersalerpoq. Ai. Aamma AVE pointinik pissarsivoq. Tassa soorluuna una sætsi annaasinnaajunnaaqaa AVE-p. Taamatut ingerlaannassaguni tassa uani sætsimi ajugaassapput. Sulili unammineq ingerlavoq. Aamma. Aamma uani tassa setbold. Setbold pissarsiarivaat. Navi pissarsiarivaa. Tamannalu arsartuisa assut eqqissiallaatigigunarpaat. Sulili settit arlaat ingerlanneqassapput. Uanilu tassa. Katrine Lyberth sakkortungaatsiartorsuarmik illuatungaaneerimmat settit aappaanni. AVE 25 10-mik ajugaavoq. Takuarput aasiit settit aappaat aallartikkaangat qanoq allanngorluinnartigisoqarsinnaasartoq. Minutsit pingasut uninngalaarlutik aallarteqqissapput. Taava unammineq tulliuttoq aamma malinnaaffigisassarput. Aalajangiisuussaaq kikkut arnat bronzennanniunneranni unammisuujumaarnerannut. Angutit unammineranni AVS aamma GSS maannakkut tamarmik 18-eraarlutik naligiipput. Settit aappaat maannakkut ingerlatinnguatsiarpaat. Taava nikorfanermi qanoq tulleriissimasoqassanersoq taamik allattorneqassaaq, tamannalu pereeriarpat unamminermi settit pingajuat aallartissinnaanngussaaq. Setti siulleq naligiiffiusorujussuuvoq, imminnut angusaqattaallutik ingerlapput. Settip aappaanni AVE iluatsisimaarnerujussuarmik ingerlavoq. Massakkullu settit pingajuat erniinnannguaq aallartissaaq. Tassalu Miki Willumsenip arsartuni oqaluulluarpai. Uani aamma AVM-it aamma Inna Heilmannip aamma oqaluulluarpai. Pissanganassaaq tre sæt qanoq inneqarumaarnersoq. Tassa kikkulluunniit sættit pingajuanni ajugaagaluarpata suli kikkut ajugaasiunissaat qulakkeerneqarnavianngilaq, sættit sisamaat aqqusaarneqareerpata aatsaat paasinarsiumaarpoq sættit tallimaat aamma aqqusaarneqassanersoq. Piariilerput. Dommeriusoq Anna Siegstad nikorfaffimminut inissereeriarmat. Aana dommeriusup Pernille Rosing Olsenip unammisuusut navilaqqissinnaasut nalunaarutigalugu siggarpoq. Taavalu pappiaraq tigummiani missuleraallarpaa nikorfanermi qanoq tulleriinneqarnersut takoqqaalaassagamiuk. Ajunngillallu. Maannalu aallartinnissartik. KTV siullertut uani aallartitsisuusapput. Marianne Kreutzmann aallartitsilerpoq. Uani sætimi AVE siulliulluni pointimik pissarsivoq. Massakkullu Inaluk Zetzen aamma aallartitsinissaminut piareerpoq. Sætip aappaanni pointerpaalukasinnik pissarsititsissutaasumik arsamik aallartitseqattaareerluni una iluatsinngilaa. Maria Willumsen maannakkut KTVE-minngaanniit arsamik aallartitsiusussanngorpoq. Arsaq naanninngilaarluni matermut tuppoq. Taamaasilluni KTVE Aappassaa pointinnappoq. Amalia Willumsen, aallartitsinissaminnut aamma piareersarpoq. Aamma qulaannagu. Sinnagu. 2-2. Katrine Lyberth, massakkut aallartitsinissaminnut piareerpoq. Illuatungaanoorneqartoq. Tunniunneqareersoq angumeqqammeqarpoq. AVE pointimik pissarsivoq. Pingajussaa pointinnalluni. 3-2. Tassa KTAS finalimut anngunnissaminut periarfissarivaa uani unamminermi ajugaanissaq. Unnugulu unamminermi kingullermi AVE I-69-imut ajorsarnissaa. Netsit attorneqarmata AVE sisamassaa pointinnappoq. Katrine Lyberth maannakkut arsamik aallartitseriartussanngorpoq. 4-2. Aamma sakkortujaamik illuatungaanut aallarteriarluarpaa. Aamma sakkortoorujussuarmik. Tamatumuuna sakkortunaarlugu imaluunniit ungasippallaamik tutsillugu illuatungaanooramiuk. Maannakkut Jakobine Petrussen aallartitsinissaminnut piareerpoq. 3-5. Arsaq nalorninartumik ingerlareerluni aninani natermutuppoq, taamaasilluni KTVI sisamassaa pointinnappoq. Jakobine Petrussen aamma aallartitseqqinnissamut piareersarpoq. Qanormioq. Katrine Lyberthip illuatungaanuugaa akilluarneqanngimmat AVE maanna arfinilissaa pointinnappoq. Ajana Petersen massakkut aallartitsivoq. Qanormita una naggaserneqassava? Angumeqqarluinnarneqarpoq. Nuanniipput. Uha. Arsaq titarnerup killerpiannguanut tutsillugu Aila Kuulaaja arsamik inissiivoq. Taamaasilluni AVE arfineq-aappassaa pointinnappoq. 7-4. Ajana Petersen. KTVI pointi maannakkut pissarseqqippoq, tallimassaa pointinnallutik. 5-7. Aviaja Kreutzmann aallartitsinissaminut piareersarpoq. Qanormita Maria Willumsen, netsit qulaannagit arfineq-pingajussaa AVE pointimik pissarsivoq. Maannakkullu Nunnu Kreutzmann arsamik aallartitseriartuussaaq. Unammivoq. Katrine Lyberth sakkortungaatsiartumik illuatungaaneruvoq pointinnassutaasumik. Taamaasilluni AaVE qulingiluassaat pointinnappoq. Team timeout, KTAV piumasarivaa. 9-5. Kajala ingerlaannaq illuanerusornera taasillunnerfigilaassavarput. Arlalerialerpoq ila taasillunnerfigeqqissaajunnaassavarput. Patissinnerit saaviineq kunuiunnaarnartigu ila. Annaanniarsarilaartigu arsanikkarsinnaassavarput ila. Ingerlaarta. Tassa arsap illuatungaaneerneqarnerani tigusineq siulleq eqqartorneqaqqippoq. Arsaq sakkortujaaraangat immaqa qunuingajattumik pissuseqarfigineqartarsimannguatsiartoq Miki Willumsenip maluginiarsimannguatsiarpaa. AaVE aamma uani Inaluk Jensen illuatungaanerulluarpoq. Suli. Arsaq anivoq. Taamaasilluni arsaq attoqqillanneqarsimavoq. Taamaasilluni dommeriuna illuatungaanut tikkuartooraluartoq. Ullut sivisuut sunaaqattaaramik dommerit taama pinianngikkaluarlutik illuatungaanut tikkuartoortaraluarput. 10-5 AaVE-mut, taamaasilluni AaVE uani unamminermi ajugaassaguni finalimut anngussinnaalluni maannakkut uani sættimi siuarsimasuuvoq. Arsaq anivoq. AaVE pointinik pissarseqqippoq. KTV. KTV arsaq pointinik pissarseqqippoq. Karla Agnete Rosing maannakkut arsamik aallartitsisuulerpoq. Pointinnassutaasumik Inaluk Jensen illuatungaaneruvoq. Assersuisut attoqqillakkaluarpaat. Marlunnik asseeriartut attoqqillakkaluarpaat. Aamma. Tassa AaVE-p siuaqqanini annertusitikkiartuaarusaarpaa. Taamaasillunilu finalimut anngussinnaanissani qanilliartuaarusaarlugu. Sulili sætsit sisamaat aqqusaarneqartussaavoq. Tassani KTV ajugaassappat sætsit tallimaat aqqusaarneqartussaalluni, atagulu takoriartigu una sætsit pingajuat kikkunnit ajugaasuuffigineqarluni naammassineqarumaarnersoq. Nukanngummaq Egede aallartitsivoq. Suli ingerlapput. Nunnuk Kreutzmannip iluatsinngikkaa KTV pointinik pissarsivoq. 9-12. Arsaq anivoq, taamaasillutillu pointit nikingassutaasut maanna marluinnanngorput. KTV quleraarmat AaVE 12-aaqqasoq. Nukannguaq Egede. Aallartitsivoq. Arsaq anivoq. Pointi ataasiinnaq assigiinngissutigilerpaat. 11-12. Nukannguaq Egede arsamik aallartitseriaqqissaaq. Napasoq eqqorneqarmat AVE pointimik pissarsivoq. Antenne eqqorlugu. 13-11. Aila Kuulaja maannakkut arsamik aallartitseriartussanngorpoq. Arsaq anivoq. KTAS-ilu taamaasilluni pointimik ataasiinnarmik maanna kinguarsimaqqilerpoq. Marianne Kreutzmann aallartitsisorissavaat. Ai. Kiap tigussaneraa, tigusinissamut periarfissaginnerup erseqqissumik nipiminik nalunaartarnissaa qanoq pingaaruteqartigisoq uani takuarput. Maannakkullu Inaluk Zetzen, AVE Maniitsoq. Aallartitsivoq. Aamma torrallallugu. Puinnartitsissutaasumik. Aamma. AVE pointimik pissarseqqippoq. 16-12. Pointi ataasiinnarmik nikingalertaraluarlutik. Pointit nikingassutaasut ilaqqillattaalaarput. Inaluk Zetzen aallartitsivoq. Aamma arsaq tigoriarneqarpoq, uani iluatsinneqanngimmat pointit nikingassutaasut maanna tallimaalerput. AVE finalimut anngussinnaanissani qanilliallaqqeqqavaa. Paninnguaq Lynge isertinneqarpoq. KTAS. Tamarmik sættimi ataatsimi. Sættimik ataatsimi ajugaanikuupput. Aamma. Arsaq annaakkalu tulersoralugu. Arsaq tulersoralugu. Imaluunniit toqorsimasoralugu. AVE arsartui unikkamik. KTAS tamanna pointinnassutigivaa. Sungiusaasuisa tamanna qummut ilaarutigiinnarpaat. Maria Willumsenip aallarteriakkani sakkortunaarpaa. Massakkullu. Taamaasillunilu AVE 13-18-imik siuaqqavoq. Katrine Lyberth aallartitsivoq. Aamma illuatungaaneriarneqartoq iluatsinneqanngilaq. Uani sættimi ajugaassaguni AVE finalimut anngunnissami qulakkeernissaanut sætti ataasiinnaq amigaatigilertussaavaa. Aammalu. Aamma iluatsillugu. Titarneq angunngilaarlugu arsaq matermut tuppoq. Teqeqqorpiannguanut inissikkamiuk. Time out. Ajunngilaq, naamik. Pointinnakkut inillialaartoq ila. Ukorsiit. Ila, ila. Ajunngilaq, suli. Uangaana aallarsimaarnermik. Ajunngilaq. Iluarsimaarput. Qaa, sapinngilagut. Ila. Suli upperivaat. Aamma arsartuisa eqqaatsiarpaat. Iluarsiallatsileruttoraanngooq ingerlanertik. Katrine Lyberth aallartitsivoq. Inaluk Zeuthenip illuatungaanerugakkani iluatsilluarmagu AVE pointimik pissarseqqippoq, maanna 21-eraarput, KTVE 13-eraaqqasut. Illuatungaaneruarneqartoq iluatsinneqanngimmat KTVE pointimik ataatsimik pissarseqqippoq. 14-21. AVE pointit sisamannguit taamaallaat amigaatigivai. Finalip qanilliallaqqinnissaanut. Jakobine Petrussen, KTVE, Kangaamiut aallartitsilerpoq. Ai, ala. Arsaq illuatungaaneruarluarneqaraluarpoq akorneqarlunili. Suli ingerlavoq. AVE-p pointit pingasut taamaallaat amigaatigilerpai sætsit pingajuanni ajugaasuunissaminut. Nummer 3, Ajane Petersen, aallartitsivoq. Aamma iluatsillugu. Mimi Kreutzmannip. Pointit marluinnaat amigaatigilerpaat uani sætsimi ajugaasuunissaminnut. Ajane Petersen aallartitseqqippoq. Qanormita una naggaserneqassava? Set bold. Set bold. AVE-p pissarsiarivaa. Nunnup Kreutzmannip set smasherlugu iluatsippaa. Ajane Petersen aallartitseqqilerpoq. Arsaq anivoq. Set bold. Suli. Set bolderparujussuit aqqusaartussaagamikkit. AVE-p ajugaasuunissani uani sætsimi qulakkiipajaaqqavaa. Angumateqqinniarnissaq ajornakusoortorujussuuvoq, suli pointitik ilaqqillattaagaluaraat. 16-24. Aviaja Kreutzmann, KTV Kangaamiut, aallartitsivoq. Aamma uani iluatsinngitsoorpaat. Pointi ataaseq peqqujunnaarpoq, peqqujunnaavilluni. 17-24. Aviaja Kreutzmann, KTV Kangaamiut. Suli. Uanili tassa. Tassa sætsit pingajuanni AVE 25-17-imik ajugaavoq. Sætsimi siullermi KTVE 25-20-mik ajugaavoq. Sætsit aappaanni AVE ajugaallualaavippoq 25-10. Sætsillu pingajuanni AVE 27-17-imik ajugaalluni. Taava minutsit pingasut missiliorlugit oqaloqatigiinnissamut maanna periarfissaqarput. AVE imatut allanngulerujussuarnissamik pisariaqartitsinngilaq. Ingerlanertik ajunngitsumik maannakkut atisimaalerpaat. Arsap illuatungaanut pinerani tigusineq siulleq KTVE-p suli iluarsiniagassarivaa. Qummoornerullugu. Tulliulluni qummoorusussamut piuminarnerusumut inissinneqarnissaa. Taanna pingaaruteqartarami. Massakkut angutini unammisut GSS aamma AVS. Soorluuna AVS. Sætter matchboldi Junnguatsiartoq. Suu. GSS-ip pissarsiareqqavaa. Tassa angutini unammigamik GSS aamma AVS. Nikorfanermi qanoq tulleriiaarsimaneq. Tunniunneqarpoq. Allattulaariarlugu dommerinut tunniunneqassaaq. Nutsit illuatungaani attorneqarmata GSS-ip pointi ataaseq pissarsiarinaveeqqarujoorpaa. Uku piareerluinnissaasa tungaanut immaqa assiliivik illuatungaanut saatiallalaartuugutsigu takulaassagaluarpagut uku sætti naammassiligaat. Iluatsinnik ajulerpaat. Angutini. Assiliivik illuatungaanut sangutiallalaarsinnaasuugutsigu. Angutit unammineranni sætbolterpaaluit GSS-ip maannamut aqqusaareerlugit suli pointerpaalunnik siuaqqapput. Tassalu maanna iluatsillugu 25-issaa pointinnattullu arnat unammisut naammassipput, taakku angutit qujaffigeqatigiipput, tassa taamaasilluni GSS 3-0-imik sætsini AVS-imut aatsaarluinnaq ajugaavoq. Ukulu unammisut AVE Maniitsoq aamma KTV Kangaamiut iserfigeqqilerpagut. Uani sætsimi KTVE pinngitsoorani ajugaasariaqarpoq. Sætsit tallimaat aqqusaaqqaarlugu uani unamminermi ajugaasussarsiortoqassappat. Pointi siulleq. Arsaq aneqqalaalaarsimavoq. Taamaasillunilu pointi siulleq KTVE-mit pissarsiarineqarluni. Aamma pointinik pissarseqqipput. 2-0. Marianne Kreutzmann. Massakkut aallartitsilerpoq. Arsaq qummoorneqartoq kia tigussaneraa nalunaarsorfigineqarmat uani sætsit sisamaanni AVE siullermeerluni pointimik pissarsivoq. Inaluk Sætsen. Utertiinnavillugu. Isiginnalertoortaramikku. Kia tigussaneraa nalornissutigisaramikku. Angumerissallugu upperivissortariaqarami. Inaluk Sætsen arsamik aallartitseriaqqilerpoq. Ui. Arfineq tungaanernеqartoq. AaVeep pointinnassutigivaa. 3-2. Tassa AaVeep sakkortuumik illuatungaanerisinnaasortai pingasut taakku assut uani unamminermi AaVeemut iluaqutaapput Katrine Lyberth, Nunnu Kreutzmann aamma Inaluk Zetzen. Sivisunnaalaalerpaat. Suli akersuupput. Arsaq illuatungaaneeriarneqartoq sakkortunaarneqarmat. KTVI pointimik pissarseqqippoq, tamarmik maanna pingasoraarput. Malia Willumsen arsamik aallartitseriartussanngorpoq. Ai. Arsaq qummuunngitsuulaarneqarpoq. Taamaalillunilu sisamassaa AaVeep pointinnalluni. 4-3. Katrine Lyberth massakkut AaVeeminngaanniit arsamik aallartitsilerpoq. Arsaq illuatungaaneerneqanngimmat pointitigut suli naligiillutik sætsit sisamaat maannakkut ingerlappaat. AaVeep imaluunniit KTVI pinngitsoorani uani sætsimi ajugaasariaqarpoq, sætsit tallimaat aqqusaarneqassappat. Uani unamminermi AaVeep ajugaassaguni finalimut angutissaaq. KTVI ajugaassaguni periarfissarivaa. Unnugu I-69-ip AaVeemut ajugaanissaa. Ajaana Petersen aallartitsereersoq unammineq ingerlaqqippoq. Sakkortuumik smasherisaqattaarput. Tassalu maanna pointitigut naligeeqqilerput tamarmik tallimaraarlutik. Aviaja Kreutzmann, KTV Kangaamiut, aallartitsilerpoq. Sakkortulaamik. Aamma AaVeep pointimik pissarseqqippoq. 6-5. Nunnu Kreutzmann, AaVeep Maniitsoq, aallartitsinissaminut piareerpoq. Illuatungaaneerneqanngimmat pointitigut suli naligiittuarsinnarput. KTV-minngaanniit Karla Agnete Rosing maannakkut arsamik aallartitsisuuvoq. Arsaq isikkamik angumeqqarluinnarneqarpoq. Taavalu pointimik ataatsimik KTVI maanna siuarsimalaalerpoq. Uani sætimi AaVeep ajugaasaguni tassa unamminermi ajugaassooq. Kisianni suli nalunaarlarpoq massakkut KTVI aallartitsivoq. Inaluk Zetzen illuatungaaneruvoq. Sakkortuaarsuarmik smasherivoq. Alia Rosing, Willumsen. Angumeqqarluinnarneqarpoq. Tassalu pointigut maanna naligiilerput tamarmik arfineq-marloraarlutik. AaViminngaanniit Margit Zeeb arsamik aallartitsissalluni maannakkut piareerpoq. Mitsilli qulaatinngikkaluarai inissisimanikkut KTVI kukkummat AaVI pointimik pissarsivoq. Taamaasillunilu pointimik ataatsimik siuarsimalaalerluni. Tununngallugu iluatsilluaannarlugu illuatungaanerpaa. Nadia Willumsen masseriakkani iluatsinngimmagu AaVI pointinik marlunnik siuarsimalaalerpoq. Margit Zeeb arsamik aallartitseriaqqissaaq. Aamma illuatungaaneeriarneqartoq iluatsinneqanngimmat pointinik pingasunik maannakkut AaVI siuarsimalaalermat. Team timeout. Miki Willumsenip KTVI-minngaanneersup piumasarivaa. Suli kantikkut. Kantikkuinnaat avisiuaraangata imaattoq taamatiikkunnavikkut. 3 meter suuttaavikkut. Ila. Qulaatilaartigu. Ila, ajunngitsigisoq. Illuatungaanerujussussatut piareertumut arsap tunniuteriarnera iluarsiallattaartariaqartoq eqqartorpaat. Margit Zeeb arsamik aallartitsivoq. Siumoriarnera pukkinaartooramiuk taamaalilluni Nadia Willumsenip angumerinngitsooramiuk. Tassa taamaalilluni AaVI-p finalimut anngussinnaanissani qanilliallaleraalu KTVI arfineq-pingajussaa pointinnappoq, suli angummateqqissinnaapput. Anileraluarpoq arsaq. Taamaattoq suli ingerlappaat. Arsaq ilaamut tuppoq. Dommerit takunngikkaluaraat AaVI-p arsartui unikaallaannarmata. Taamatut aalajangiisoqarpoq dommeri sikkanngimmersuleraluartoq. 9-11. Kakkaak. Illuatungaaneeqqaarneqarpoq. Massakkut AaVI illuatungaanut aallartitsilerpoq. Inaluk Zetzen illuatungaaneeruilluarpoq, aammali akilluarneqarluni. Illuatungaanut tummartoqarmat. AaVI pointinik sisamanik maannakkut siuarsimalerpoq. Aila Kuulaaja. Taamaasillunilu finalip angunissaanut periarfissani pitsanngortikkiartuaarusaarlugu. Aila Kuulaaja aallartitsivoq. Aamma pointit tallimat KTAM-imut angumateqqinniarnissaq ajornakusuuleriartorpoq. Aila Kuulaaja aallartitsinissamut piareersarpoq. Tassalu AaVeep finalimut angussinnaanissani maanna qanillisorujussuuaa. AaVeep suna tamarmi iluatsikkami. Aamma. Aamma. Pointit arfineq-marluk. 16-9. Team timeout. KTAM-it piumasarineqarpoq. Yes, ajunngilaq, naammassiniaannartigu, ajunngilaq, nuannersumik kantikkut sassisaqattaarusaarnissaa. Ja, suukaarnissaarput. Qaqisinnaavoq, qaqissaagunarsi nuannersorujussuarmik. Immaqa qularilaartunnguamik angumateqqissinnaaneq Miki Willumsenip arsartumilu eqqaasitsissutigivaa tassa unamminerup sinnera sapinngisamik ajunngitsumik arsarniaannaqullugit uani sætsit sisamaanni AaVe ajugaassagunarpoq tassa finalimut angukkiartuaarpoq. Pointit arfinillit maanna amigaat assigiinngissutaapput. 10-16, Marianne Kreutzmann, KTV Kangaamiut, aallartitsilerpoq. Illuatungaaneruarneqartoq iluatsinneqanngimmat. Pointinik arfineq-marlunnik AaVe maanna siuarsimalerpoq. Inaluk Sketsen illuatungaaneruissalluni maanna piareerpoq. Sakkortulaakkasimmi aasiit. KTV pointinik pissarseqqippoq. Aviaja Kreutzmann tamatuma iluatsippaa. Malia Willumsen aallartitsinissaminik piareerpoq. Nunnu Kreutzmannip sakkortuumik masserpaa. Arsaq sumut ingerlanersoq arajutsineqarmat KTV pointimik pissarseqqippoq. Pointit tallimat suli angumerisinnaavaat kisianni kukkunaveersaaqqissaartariaqarput. Suu. Arsaq anivoq. Aamma anivoq. Pointit sisamat. Tassa Miki Willumsen oqaasia eqqaamasimavaat. Qaqikkutta qaqeqqissaagut. Arsaq ikaaqqarluinnarpoq. Suli. Aamma. Inaluk Sketsen pointinnatsitsivoq. 18-13. Aana. Massakkut Katrine Lyberth. AaVe Maniitsoq aallartitsinissamut piareerpoq. Aamma KTV pointinik pissarseqqippoq. 14-eraarlutik AaVe 18-eraaqqasoq. Jacobine Petrussen aallartitsilerpoq. Aamma pointinnassutaasumik. Pointit pingasut maanna assigiinngissutaalerput. Aamma. Aamma. Pointit marluk nikingassutaalerput. Taarsiinissamut AVE piareersalerpoq, team timeoutimillu Alipaaq Kreutzmann piumasaqarpoq. Ingerlallualersut unitsippai. Qanormi kinguneqassava? Yes. Taava Ajana Siuaqqus. Aap. Taakku paarlaannaveersaarlugu aatsaat paarlakaakkatsigut. Aap. Tunuaniippugut. Aap. Qa, modtagning, siulleq. Inaku, sakkortuumik. Modtagning. Ima naligiinnerullusi tunuaannarlusi. Modtagning inissittarnigut, inissittarnigut. Tigulaariarlugu. Oqaaseq taanna alianaavippoq, modtagning inissillugu. Suu. Pointit marluk nikingassutaasut, unammineq maanna ingerlaqqittussanngorpoq. Kikkummi tauani pointinnassappat. Arsaq qaninani natermut tuppoq. Pointi ataasiinnaq nikingassutaalerpoq. KTVI uani sætimi pinngitsoorani ajugaasariaqarpoq. Sætit tallimaat aqqusaaqqaarlugu ajugaasussarsiorniartoqassappat. Point arfineq-marluk nikingassutaaleraluaramik massakkut ataasiinnannguamik nikingalerput. Aallarteriarneqartoq sakkortunaarneq imaluunniit ungasippallaamut tutsinneqarmat. AVE pointinik marlunnik siuarsimaqqilaalerpoq. Netsit attorneqarput. AVE pointimik pissarsissutigisaanik. Marianne Kreutzmannip takusarlualaavippai taamaasillunilu Pointit marluk amigaat nikingassutaalerput. Aviaja Kreutzmann. Aamma KTVI pointimik pissarseqqippoq, 19-20. Unammineraa pissanganarsileqaaq. Pointit arfineq-marluk ajornakusoortorujussuartut isikkoqaraluartut. Aap. KTVI pissangatitseqqilerpoq. Ai. Unali iluatsinngilaarlugu AVE pointinik marlunnik maannakkut siuarsimaqqilerpoq. Maannakkullu Nunnu Kreutzmann arsamik aallartitsissalluni piareersarpoq. Iluatsilluarpaa. 22-19. Arsaq sangujoraalaarluni nalornisoornartumik ingerlagami. Nunnu Kreutzmann. Inissisimanikkut kukkusoqarmat KTVI pointimik ataatsimik pissarsivoq. 20-22. Paula Anita Rosing. Arsaq ungasippallaamik tutsimmagu pointit marluk AVE-p amugaatigivai finalimut angunnissaminut. Sæt og matchbold. AVE-p anguaa. Qularnanngilaq pointi kingulleq pissarsiarigunikku AVE-meersut nuannutissaqisut, kisianni kukkunaveersaaqqissaaginnavissinnaagunik AVE suli angummateqqissinnaavoq. Pointit pingasut. Unali kukkuneqarmat AVE takanna amerlanerunngorlutik pissittaarlutik nuannaartupilorujussuit. Nuannaarutigisaat tassaavoq finalimut angunneq, tassalu aqagu nalunaaqutaq qulinut arnat bronzennanniunneranni KTVI Kangaamiuninngaanneersoq unammissaaq. Kikkut unammissaneraat unamminermi tulliuttumi aatsaat paasinarsiumaarpoq. Angutit bronzennanniunneranni unammisussat tassaapput I-69 aamma AVE. Sapaatiuppat finalemi angutini unammisussat tassaapput GSS aamma KTVI, arnani finalissallutik AVE aamma I-69, KTVI bronzennanniutissaaq. Unammineq tulliuttoq malinnaaffigisassarput aalajangiisuussaaq kikkut arnat bronzennanniunnerannut angunissaannut. Tassani unammissammata PVN Nuumminngaanneersoq aamma CF-70 Qasigiannguaninngaanneersoq. Taanna unammineq aallartileriarpat Maniitsup timersortarfianinngaanniit malinnaanerput nangissavarput. Spil.gl, boksemik aammalu onlinemik unammiffik. Spil.gl, Nukissiorfiit, Tele Greenland aammalu Greenland Volleyball Aqissiarlu aningaasaliisoralugit nunatsinni volleyballimik pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput.